Hello guys, shaka ndabereke ukuntu ushobora kuyiha likes nyinshi canke jeme nyinshi kuri Facebook. Buri post yose upostinze ugashobora kuyiha like. Ndavuga kuya kuntu upostinga ifoto ugasanga wabuze like, ugasanga yase kuva hiri, wagize nyinshi ni 2, 5, 10. Ngoma ndakwereka ukuntu ushobora kuziduza guys. Vyoroshe kandi. So, ico ukora gusa laba unfollowing, kuri subscribe kuri YouTube channel yanyu, ndetse uca no kuri Facebook na following na Instagram na TikTok hose nani wida visual. Hama dukore ino trick. Ico uzokenera kwanza iyi application guys, iyi ngaha ya DJ yitwa DJ Like. Uraza kuyitereshaje muri Play Store hose irimwo. Umaze kuyitereshaje uraza gushamo Facebook. Ariko rero guys ngaha nyene taraja kure, ntuze guconnectamwo Facebook yawe, uzovuma create iyindi Facebook uzurakoresha. Hama kubera ushizemo Facebook nk'ubu nk'iyo ushaka uzurira urako like barashaka kuyugara guys. Rero bisaba yuko ukoresha iyindi Facebook itandukanye ni yawe original. Ico ukora uraza kuza hano ufyonda kuri login with Facebook. Umaze kuhafyonda bizovana na connection ufise, urategeza gatoya then uconnectemo account yawe. Ndibaza aha turatahura na guys twese, sivyo? So aha ndaza kuza ni connecte. Ndaza kuza ngaha je connectemo Facebook. Ndashiramo Facebook then nkore login. Rero guys, ikintu igene bimeze haje sizemwo account yindi itandukanye, kora ina yameze nko yifuta gusa. Bavuga yuko izofudika itariki 30. Kaje mbandanye ugira ibintu bigende fresh. Yes, continue to Facebook. Wewe uraza guconnecta muri Facebook yawe ihariyo yose. Then uraza kuzunguruka urindire gatoya kugira winjiremo muri application. Turategeza gato zovana connection uza kuba office guys. Rero ikindi kandi nimba ugeze ngaha kana usabe ukore follow, umpe like, umpe na commentaire, ndetse urabikwana kushonza subscribe. Hama tubandanye. So ico ukora rero ugeze ngaha uraza ubanza kuba waje kwinjiramo indani Facebook yawe, yinjiye indani muri DJ Like. Uza kuza into muri Facebook, urabe post ushaka kuduza ama like. Urabona nk'iyi imaze isaha imwe, urabona iramaze isaha imwe ipostinze, ariko sorry karangora, ariko nshaka yuko aha like transit ziba nyinshi nyene. Ico ukora wowe uraza kuza aha kuri tubungu dutatu ufyonde no kuri copy link, then ucuza rero muri application yawe. Abantu ugezemo rero guys, ucuza gukora uza kuza hano handitse exchange reaction, ufyondeho. Ukimara kuhafyonda ucuza gukora ucuza kuzana ya link yawe imwe tuje gukopia tuvanye muri Facebook tuyishiremo ngaha. Aha guys, pasting nuvuga no gufyonda kagumizako, then kazana kuri paste. Wejeje ucuza kuza handitse I'm not robot, kugira ntabone hajaza ngo ni robot iriko irabikora. Tufyonde ko ngaha kwa hagati tukavivure. Ona aba tubwiye nani ko duhitamo nani traffic light, feu rouge muri make. Feu rouge numva ahantu hose tubona ka feu rouge turaza tuhafyonde na adejeje turaza tushina na verify. Urabona ko bagiye kuvivura. Aha rero urabona imbushaka imitima, imbushaka utuboro, baza gufyonde kuvuga ati nkeneye utuboro tumeze uko. Je kanshire ko nkeneye likes nyine tu. Okay, ivyo maze kugira ndacaza kuza mfyonde ngaha handitse submit.
Okay, amaze gufyonda submit ndaritegerezaho gatoya kugira like zacu zije kuri rya post. Mwenye wari ufise like 37 37 reka ucuraba like baza kuduha buno buryo burizewe guys. Gusa icy'ingenzi nuko udakoresha Facebook yawe usanzwe ukoresha. Urabona waduhaye like 14 nizo waduhaye guys. Aya ma ads nayo wapi vraiment. Waduhaye like 14. Reka turabe ko zagiye ko rero muri Facebook yacu. Urabona aha ads hari ariko 37 ubona ko zice ziba 52 guys. Urabona ko bino bintu vyizewe guys. Cyukorera nugira iki? Laba wandike muri commentaire ikindi cyo gushaka nzo kugezaho hama kandi urabe ko wamuhaye like kandi urabe ko wamaze gufollowinga ugira buri ko nzize ko video uzuzura wa mbere mu kwironka guys. So buno buryo rero burizewe, murabona yuko like ziguma zijako. Ubona ushaka gushaka izindi rero ni kwa kundi nyene gusa ubanza gutegereza iminota igera kuri 13 14 gusa. Urabona aho banza kurinde imisegonda yose iminota igahera then ugaca kandi usubira ukiha izindi like. So nuko nikica cyo kigwaca no munsi. Reka ndagusabe imba gifite cyakwigishije urabe ko wakoze ibisabwa hama unambwiye ikindi kigushaka muri comment yanzo kwigisha. God bless.